Pab no mus teb pab no tawm tsev. Cov nyob saum tsheb thaim. Peb tseem mus pab lawv thawb tsheb ces peb thaij li no. Twb thaij rau YouTube tab sis mas cas nyob zoo cov phooj ywg tiv tauv. Es zoo siab qhov nej tuaj es nias lub tswb rau kuv. Nej txhob nias heev thiab tsam ces lub tswb piam ces nyuj tsis coj. Twb tias kom lawv nias lub tswb sis tsuas tias kom txhob nias heev. Peb pab no tuaj nrog tij Xyooj Lis, nrog tus niam laus, nrog niam laus Xyooj Lis. Cov no, tus no, tus no yog tus nkauj ntsuam, nws pum zoo tsaus ntuj tsis pom nws. Tus ntawm no tus nkauj nrab. Tus no ne, koj yog dab tsi no? Koj neb nam rau kuv cov phooj ywg saib. Koj neb nam rau cov phooj ywg tiv tauv saib tias, es koj yog leej twg os? Yog koj txuj siab npaum cas qhia koj li txuj. Koj yog tus tsis muaj npe. Tus no tus me mos ab tsis tau muaj npe. Ho tus no ne, ces yog leej twg tsis tau paub nws lub npe kom pais saib nws cov tiv tauv qub dua no. Ces peb tab tom pais luaj teb os. Ces lawv nyob deb deb puag tod, peb mus txiav tauj los peb sab sab ces peb Tsom wb ob pob tauj, tsom wb ob pob tauj peb mus txiav txiav peb sab sab yog ob pob tom no. Ob pob. Sab tiag tiag na. Tus niam tij na pawg pawg lub lub nyob nram no. Wb ob pawg ob pawg no. Phim wb tshaj plaws. Peb tuaj luaj teb qhov nram no, qhov teb peb tuaj luaj tag pw nram no. Pab no noj cov tseem ceeb heev. Yog, tau lawv kom noj lawv qab noj tseem loj so tiag tiag. Tej kom nej tsis mus txiav tauj a. Cas hnov koj lub suab no. Tej pab tus no tab tom pas nqa txuas zawm si kuv sab sab kuv tsis pais thaij nej saib ces cov phooj ywg thaum twg kuv nquag kuv mus thaij nej saib. Cov muab cov es, tab tom thaij thaij no, tab sis mas nws thaij thiab. Peb tab tom nqis pais luaj teb hauv. Ntxhab kawg na, pais luaj pw hauv. Peb noj su tas ces tab tom nqis pais luaj teb pw hauv qab teb tuaj. Lawv ua ntej coob coob pw hauv, tab sis mas hav zoov fab fab ces tsis pom, pom tub niam. Koj thaij no koj thiaj pom. Cas kuv ntog. Cov kuv ntog. Kuj tuaj, txiav tauj los kuj tuaj luaj teb. Txiav tauj, txiav tauj zog lawm. Cov no tau ib niag qhuav qhuav. Ab Maiv nquag, Ab Maiv ib hnub Ab Maiv tau ob tug hauj lwm. Thaum tag kis no no hais tias ua phob rhuab no tab sis mas tsam no ua hav heev na. Tsam no nws tias tau tsawg lus au tsawg lus. Tag kis no nws tias nws txiav ua phob rhuab tab sis tsam no nws tias tau tsawg lus ces nws au tsawg lus. Phov phaj yom. Tsis tau. Nplua los, es maum niam, tau phau. Tab sis ib tug, ib tug no loj. Nrov tsuav ne. Tau phav tsis muaj tso. Kav liam mas yog tso tso ne. Ib tug no loj loj. Cas tsis pom koj maum niam. Maum niam txiav tauj. Ces tuaj lub teb no ces pom tauj ces yeej txiav tus puav tus puav tauj taug kev ces mam li muab ntshis no tsis tau muab. Maum niam, koj muab ntshis nrog nab ris tiag na. Rau qhov tias laj laj nqa yuav pais luaj teb. Puas ntsa laib os? Muab ntshis pav ntawm. Tsis khwm. Thaum ntej muab txoj es phuam ib zaj los qhwv taub hau ces tsam no yog yuav muab pav. Yuav muab txoj phuam, yuav muab txoj phuam yog los ntim tauj khi rau duav. Muab ntshis li no kom luv luv no ces. Ntshis no kom luv luv ces mam li muab pav rau ntawm duav. Rau qhov tias ob peb ob nyuag tug no ces tsis zoo nqa tas li. Thiab pliag yog wb los puas ncaj tuaj tag no. Ab Maiv pem, Ab Maiv tseem ua heev tshaj wb lawm. Ab Maiv mas, wb tseem txiav tus puav pav, ntshis ntshis pav ntawm duav. Ab Maiv mas txiav tso pliag Ab Maiv khiav nce toj los nqa, nqa rau pem ntej. Koj luaj qab no koj thiaj nqa laib mus. Koj hais rau cov luaj txoj kab no tias lawv los txog los pom koj cov tauj kom lawv muab nqa rau pem teb. Hais rau cov lawv luaj teb luaj ncaj kom lawv pab muab pov pem ntej no na. Ze xwb tab sis mas qhov no tsis yog lub qab thiab. Qhov no peb luaj los tso tseg no. Thaub tau suav, thaub tau suav li. Teb tag kis no peb sawv ntxov peb tuaj luaj ces nyob rau sab tim no tab sis qhov no yog qhov nplees ces pom tsis tas qhov peb tab peb luaj. Peb luaj ces xyoob sib tsuam, sib txheem sib txheem ces vau li no xwb. Peb luaj sab no ntoo li puas sab tod. Ces mus niam wb yuav pais luaj teb os. Wb thaum peb yuav los mus tsev peb mus so, ces peb yuav mus tsev peb yuav xaj thiab thais mos ntawd. Kuv mam rov qab caum rau nej saib na. Luaj teb, luaj teb nrawg. Niam luaj no. Kho siab thiab lawm. Kho siab khuav. Kho siab kawg na. Kho siab khuav. Kho siab khuav. Ib pab coob coob tom no. Thaij los kuv saib. Ces wb yuav muab luaj teb wb tsom no ib chim peb luaj teb tag peb mus so wb mam rov qab tsom dua.